මොකෙද මේ? ටිකක් සීතලයි නෑ පෑන්. සාන්නේ කවන්නේ නැහැ නේද? එකක් වහම. මල්ලි ගන්න මේ පැත්තේ ගන්න. ඒක වහම. හරි ඒක. දැන් මේක ළඟ ඉන්න. කන්ද කියන්නේ කන්ද අදිස්ථාන කියන්නේ අන. හරි නේද? දැන් අපි එක ගාථා දෙකක් තුනක් කිව්වා නේද ඊයේ? ආ. ගාථා කීයක් කිව්වද? දෙකද? ගාථා තුනක් විතර වගේ කිව්වා. ආ. හොඳ හැඳින්වීම. හරි. එහෙනම් මේ අලියොනට කියන්න මේ කිව්ව සූත්‍රය අදත් කියන්නේ කියලා. So yesterday we spoke about this sutra, the rhinoceros horn, about the Pacheka Buddhas, and that was the talk, and at the end we started talking about this sutra. So we will continue this same sutra today. Yesterday we already got to the beginning of it. එනට අපි කියමු ඒකේ හතරවෙනි ගාථා 1 2 3 4 ඉංග්‍රීසියෙන් කියන්න පුළුවන් නෑ මට. You understand? හා. The fourth stanza of this sutra. The consideration which exists for sons and wives is like a very wide-spreading bamboo tree entangled with others. Like a young bamboo shoot not caught up with others, one should wander solitary as a rhinoceros horn. ඒකේට කොට සිංහල කොහොමද කියන්නේ? දූ දරුවා සාමිදු එකේ අපේක්ෂායි අදේ මොනද හැබෙක්කි ස්වාමිදුවයි භාර්යාවයි දරුවන් ගැන තියෙන අපේ මේ සෙනෙහස හරියට මේ උණ පඳුරක හොඳට වැවිච්ච උණ පඳුරක් අනිත් ඒවාත් එක්ක පැටලිලානේ තියෙන්නේ. ඔව් ඔව්. ඒකට එක නිකන් ඇටිලා වගේ. ඒ වගේලු. හැබැයි අලුතෙන් පටන් ගන්න මේ තරුණ බැම්බු පැලේ අනිත් ඒවාට එහෙම සම්බන්ධ නැහැනේ. ඒ විදිහට මේ කංග වෑනගේ යන වගේ මේ තනි කර ගමන් කරේ. ඔව්. හරි. ඒකේ මොකක්ද ඉතින් මෑණියෝ අදහස් කරන්නේ? අපි වැටිලා හිටපු වලගෙන නෑ ඉංග්‍රීසියෙන් කියන්නේ ඒ කියන්නේ මොකක්ද describes the family, the attachment towards the family, child for the husband or the children, that it is, you can't get out of it. One is entangled in family attachment. No. If there is another one who is coming up without attachment, like the young bamboo plant. just like the husband. ඒක තනියෙන් හැදෙනවා. පස්සේ ඉතින් එයාත් පැටලෙයි ඉතින්. ඒතර එකයි දෙක තුන හතරයි පස්වෙනි එක මිගෝ වරන් තික්මවල. ඔව්. ඒකත් කියවන්න. කියන්න. As a deer which is not tied up goes wherever it wishes to the forest for pasture, an understanding man having regard for his independence should wander solitary as a rhinoceros horn. සාමිකයන් පරිදි නේ තිත්මුව කැලේන් තිත්මුව කායකවත් බැඳිලා නැහැ. ගොදුරු පිණිස තිසේ තැනසේ ඒ කැමති තැනකට යනවා. පරිද්දෙම
නුවණැති මිනිසා ස්වෛරී භාවයේ පත්වනුයි. නුවණැති ඉන්න එක්කෙනා අර කැලේ ඉන්න තික්ම ඔනදින් කෑම කනවා එවන් යනවා. හොන්ටන් දැන් ඉතින් පත්තුනේ කංගේ ඒක නේද අනිත් ඔව්. දැන් අලියෝන මේ තොල් සිත්මන බැඳුනේ ගොදුරු පිණිස රිසියේ තැන ඒද ඒ වගේ දැන් තමුන්ට කැමතිදී ඇවිල්ලා දූතත් තත්තන මොකද හිතෙරුවත් අනිත් එකත් කියවන්නවද අම්මවද මද යාළුවා රතන්නට in the midst of companions, whether one is resting, standing, going or wandering, there are requests from others. Having regard for the independence which is not coveted by others, one should wander solitary as a rhinoceros horn. ඉතින් පැවිද්ද සෛරී බාතමේ කංගේ තුළ යහළුවන් මත බදන්නවට දිසා සංඛ්‍යා වාසේ මහා උපත්ථාන සංඛ්‍යාදිස්ථානයේද ගමනයේද චාරිකාවේද අසමේල් දේවයි ආදී ඇතිම ඒකත් කියන්න කොහෙද දැන් ඔගේ ඉංග්‍රීසි තියෙන සිංහලෙන් මේක ඇත්තට පැටලිලා නැහැ මේකේ තියෙනවා මම කියනවා මිතුරන් මැද සිටින විට සයනෙහිද සිටීමෙහිද ගමනෙහිද චාරිකාවෙහිද පින්වත මෙහි එන්න මාගේ බස් අසන්න මෙය දෙන්න යනාදී වශයෙන් ඇමතීම ඇති වේ. ඔව්. නින්දිත පුරුෂයන් විසින් නොපතන ලද ප්‍රවෘත්‍යා සංඛ්‍යාත ස්වෛරී භාවෙහි අනුසස් දක්නේ කංගවේනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේ. යාළුවන් අනේ තමරාගේ කියන්න සිංහල මාත් ඉංග්‍රීසි කියන්න. In the midst of companions, there are sport, enjoyment, and great love for sons. Although loathing separation from what is dear, great love for sons. Loathing separation from what is dear, one should wander solitary as a rhinoceros horn. මිතුරන් අතර සිටින විට කායික වාචික ක්‍රීඩාවෝද පංචකාම ගුණික රාගයෝද වෙති. එසේම පුත්‍රයන් කෙරෙහි ප්‍රේමයද අධික වේ. එහි ඇතිවන ප්‍රිය විප්‍රයෝගය පිළිකුල් කරනුවේ කංගවේනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේය. අනිත් එකත් කියන්නේ One is a man of the four quarters and not hostile, being pleased with whatever comes one's way. A fearless bearer of dangers, one should wander solitary as a rhinoceros horn. ලද දෙයින් සතුටු වන තැනැත්තේ ගැටුම් නැතිව හැසිරිය හැකි සිව් දිග ඇත්තේ නොහොත් සිව් දිගෙහි පැතිර වූ මෙත්සිත් ඇත්තේ කිසිවෙකු හා නොගැටෙන්නේ වේ. සිංහාදීන්ගෙන් හා කාමච්ඡන්දාදීන්ද වූ කාය චිත්ත උපද්‍රවයන් ඉවසන සුළු ලොමු දහ ගැනීම නැත්තේ කංගවේනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේ. Even some wanderers are not kindly disposed, and also some householders dwelling in a house. Having little concern for the children of others, one should wander solitary as a rhinoceros horn. ඇතැම් පැවිද්දෝද යලි ගිහිගෙයි වසන ගෘහස්ථයෝද සංග්‍රහ කිරීමෙන් තෘප්ත කළ නොහැක්කෝ වෙත්. ඒ ගතියට පිළිකුල් කරන්නේ අන්‍ය පුත්‍රයන් කෙරෙහි කලකිරුණේ කංගවේනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේය. Having removed the marks of a householder, like a kovilar tree whose leaves have fallen, a hero having cut the householder's bonds should wander solitary as a rhinoceros horn. කොළවැටුණු කොබෝලීල ගසක් මෙන් වීරියෙන් යුක් උද්දල තෙමේ කෙස් රැවුල්ලාදී ගිහි ලකුණු ඇර දමා කාමාදී ගිහි බැඳුම් සිඳ කංගවේනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේ. If one
If one can obtain a zealous companion, an associate of good disposition, who is resolute, overcoming all dangers, one should wander with him, with elated mind, mindful. ධෛර්යවත් වූ අර්පණා උපචාර සමාධීන් යෙදීම් වශයෙන් යහපත් විහරණ ඇති සමග හැසිරෙන්නා වූ ස්ථානෝචිත ප්‍රාඥ මිත්‍රයෙකු ඉදින් ලැබේ නම් සියලු කරදර මැඩ සිහියෙන් යුතුව ඔහු සමග සතුටුව හැසිරෙන්නේය. If one cannot obtain a zealous companion, an associate of good disposition, who is resolute, then like a king quitting his kingdom which he has conquered, one should wander solitary as a rhinoceros horn. ධෛර්යවත් වූ යහපත් විහරණ ඇති සමග හැසිරෙන්නා වූ ප්‍රාඥ මිත්‍රයෙකු ඉදින් නොලැබේ නම් යම්සේ රජතෙමේ ජයගත් රට උවතුරු සහිතයයි සිතා හරණයද එසේම මහා අරන්හි ඇත් රජෙකුමෙන් උදකලාම හැසිරෙන්නේය. මේ අන්තිමට ඇත් රජ ගැන ටික මේකනේ. මේකේ ඇත් නෑ. මාතංග බලන්න කීවෙන්නේ 46 පාලියෙන් තියෙන්නේ නෝචේ ලබතේ නිපකං සහායං සද්දින් චරං සාදු විහාර දීන රාජජ රට්ටම් විජිතම් පායේ කොචයගෙන ඇතුවේ කතාවක් නැහැ. අන්න ඒකේ තියෙන ලෝකනේ ඒකෝචරේ මාතංග රඤ්ඤෝ නාගෝ කියලා. නාගෝ කියලා තියෙනවා. නෝචේ ලබතේ නිපකං සහාය ඒක නෙමෙයි නේද? නෑ. ඒක තමයි. ඒකේ නෝචේ ලබතේ නිපකං සහායං සද්දින් චරං සාදු විහාර දීන රාජාජ රට්ටං විජිතම් පායේ එච්චර. ඒකෝචරේ මාතංග රඤ්ඤේව නාගෝ. මේකේ නෑ ටික. ඊළඟට Assuredly, let us praise the good ඔය පොත fortune. මොකද්ද? මේ මම අපදාන පාළියේ ලෝකන්දකා කියන සුත්ත නිපාතේ. ඒක තමයි. කියන්නේ. Assuredly, let us praise the good fortune of having a companion. Friends better than oneself or equal to oneself are to be associated with. If one does not obtain these, then enjoying only blameless things, one should wander solitary as a rhinoceros horn. ඒකාන්තයෙන් මිත්‍ර සම්පත්තියට පසසමු. තමාට වඩා ගුණ ධර්මයන්ගෙන් ශ්‍රේෂ්ඨ වූවෝද සම වූවෝද සේවනයේ කටයුතු මිත්‍රයෝ වෙති. නිවරද බොජුන් ඇත්තේ මෙබඳු මිතුරන් නොලැබ උහන ලපනාදීන් උපවාදගත් ආහාරයෙන් නොයැපෙන බැවින් කංගවෙහෙනකුගේ අඟමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේ. හරි. Seeing shining bracelets of gold, well made by a smith, clashing together, when two are on one arm, one should wander solitary as a rhinoceros horn. රන් කරුවකු විසින් මැනවින් නිමා කළ දීප්තිමත් රන් වලලු එක්තැන් වූ කල දෑතෙහි ගැටෙන අයුරුද එසේ එක්තැන් නොවී වෙනම පවත්නා කල නොගැටි ශබ්ද විරහිතව පවත්නා අයුරුද දැක කංගවෙහෙනෙකුගේ අඟමෙන් උදකලාම හැසිරෙන්නේ. In the same way, with a companion, there would be objectionable talk or abuse from him. Seeing this danger for the future, one should wander solitary as a rhinoceros horn. මෙසේ දෙවැන්නෙකු සමග සල්ලාපෙහි යෙදීමද ඇලීමද යන දෙකම මතු ඇතිවන අධිගමයට අන්තරාය කර යයි මේ භය දක්නේ කංගවෙහෙනකුගේ අඟමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේ. For sensual pleasures, variegated, sweet and delightful, disturb the mind with their manifold forms. Seeing peril in the strands of sensual pleasure, one should wander solitary as a rhinoceros horn. වස්තු කාම ක්ලේශ කාමයෝ විචිත්‍රයද මధుරයද සිත් තලවන සුල්ලය
විවිධ ස්වභාව ඇති රූපයන්ගෙන් සිත කලඹත්. කාම ගුණයන්හි ඇති මේ ආදීනව දැක අංගවේහෙනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේ. This for me is a calamity and a tumor and a misfortune and a disease and a barb and a danger. Seeing this danger in the strands of sensual pleasure, one should wander solitary as a rhinoceros horn. පංචකාමයේ නොයෙක් ව්‍යසන එළවන්නකි. ක්ලේශා සුචි වැగిරෙන බැවින් ගඩෙකි. අවැඩ සිදු කරන බැවින් උවදුරකි. නීරෝග බව පැහැර ගන්නා බැවින් රෝගයකි. හදවත විදින බැවින් උලකි. දෙලොව බය උපදවන බැවින් බියකි. කාම ගුණයන්හි ඇති මේ බිය දැක කංගවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් හුදකලාවම හැසිරෙන්නේ. Cold and heat, hunger and thirst, wind and the heat of the sun, gadflies and snakes. Having endured all these, one should wander solitary as a rhinoceros horn. සීතයද උෂ්ණයද බඩගින්නක පවසද අවුසුලන් දෙකද දැහැල් ඒබොන මැස්සන් හා සර්පයන්ද යන මේ සියල්ල මැඩ කංගවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේ. As an elephant with massive shoulders, noble, may leave the herd and live as it pleases in the forest, one should wander solitary as a rhinoceros horn. මැනවින් හටගත් ග්‍රීවා ඇති ගෝමර ඇත්තා වූ උදාර වූ ඇත් රජෙක් හස්ති සමූහයා හැර දමා කැමැති තාක්කල් අරණෙහි වෙසේද. එමෙන් කංගවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේය. It is impossible for one who delights in company to obtain even temporary release. Having heard the voice of the sun's kinsman, one should wander solitary as a rhinoceros horn. යමක් හේතු කොටගෙන ලෞකික සමාපත්තියට පැමිණේ නම් ඝන සංගණිකාවේ ඇලුනහුට ඒ සමාපත්තිය සිදු නොවේ. පසේ බුදු රජාණන් වහන්සේගේ මේ වචනය අසා කංගවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේ. Gone beyond the contortions of wrong view, arrived at the fixed course to salvation, having gained the way and thinking, I have knowledge arisen in me, I am not to be led by others. One should wander solitary as a rhinoceros horn. නිසදිටු නැමැති හුල් ඉක්ම වූයේ ගති නියත බවට පැමිණියේ ලබන ලද සෙසු මාර්ගද ඇත්තේ අනිකෙකුගේ මාර්ගෝපදේශකත්වයක් නොමැතිව ලබන ලද ප්‍රත්‍යේක බෝධි ඥානයේ ඇත්තේ වෙම්ද එහෙයින් කංගවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේ. Having become without covetousness, without deceit, without thirst, without hypocrisy, with delusion and false blown away, without any inclination to evil in the whole world, one should wander solitary as a rhinoceros horn. ලොල් නොවූයේ කුහක නොවූයේ රස තෘෂ්ණා රහිත වූයේ ගුණමකු නොවූයේ නසන ලද රාගාදී කසට හා මෝහ ඇත්තේ තුන් ලොව මැඩගෙන සිටින තෘෂ්ණාවෙන් තොර වූයේව කංගවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේය. One should avoid an evil companion, one who does not see the goal, who has entered upon bad conduct. One should not oneself associate with one who is intent upon wrong views and is negligent. One should wander solitary as a rhinoceros horn. අවැඩ දක්නා සුළු කාය දුෂ්චරිතාදීහි යෙදෙන පවිතු මිතුරන් දුරු කරන්නේ. ඒ තන්හි ඇලුනා වූ ප්‍රමාදයෙන් යුත් එබඳු මිතුරන් තෙමේ නොසෙවුනේ. කංගවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේ. One should cultivate one of great learning, expert in the doctrine, a noble friend possessed of intelligence.
Knowing one's goals, having dispelled doubt, one should wander solitary as a rhinoceros horn. බහුශ්‍රృත වූ පැමිණි අධිගම ඇති වැටහෙන පැනැති උසස් මිතිරකු භජනය කරන්නේ. මෙලෝ පරලෝ වැඩ දැන සැක දුරු කොට සිටියේ කඟවෙහෙනෙකුගේ අඟමෙන් තනිව හැසිරෙන්නේ. Not finding satisfaction in sport and enjoyment, nor in the happiness which comes from sensual pleasures in the world, and paying no attention to them, abstaining from adornment, speaking the truth, one should wander solitary as a rhinoceros horn. ලෙව්හි ක්‍රීඩාවද රතියද කාම සුඛයද නොසලකා හැර එහි අපේක්ෂා නැත්තේ සිරුර සැරසීමෙන්ද තොර වූයේ සත්‍යවාදී වූයේ කඟවෙහෙනෙකුගේ අඟමෙන් බුදකලාම හැසිරෙන්නේ. Leaving behind son and wife and father and mother and wealth and grain and relatives and sensual pleasures to the full extent, one should wander solitary as a rhinoceros horn. තම තමනට අයත් අඹුදරුවන් දෙමව්පියන්ද අධික ලෙසින් වූ ධන දහන්නේද බන්දුහුන්ද යන මේ කාම වස්තුන් හැර දමා කඟවෙහෙනෙකුගේ අඟමෙන් බුදකලාම හැසිරෙන්නේ. Disease and attachment. Here there is little happiness and little satisfaction. Here there is very much misery. This is a hook. Knowing this, a thoughtful man should wander solitary as a rhinoceros horn. මේ පස්කම් සුවය ඇලෙන තැනකි. මෙහි ඇති සැපතද ස්වල්පය. මෙහි ආස්වාදය ටිකය. දුකම වැඩිය. නුවණැත්තේ මෙසේ මෙය මත්ස්‍යයන් බඳින්නා වූ බිලියක් මෙනැයි සලකා කඟවෙහෙනෙකුගේ අඟමෙන් බුදකලාම හැසිරෙන්නේ. Having torn one's fetters asunder, like a fish breaking a net in the water, not returning, like a fire not going back to what is already burned, one should wander solitary as a rhinoceros horn. දැල පලාගෙන ගිය මත්ස්‍යයෙකු මෙන් සංයෝජනයන් සිඳ දැවී ගිය තැන නොනැවතෙන ගින්න යම්සේද එසේ කඟවෙහෙනෙකුගේ අඟමෙන් උදකලාම හැසිරෙන්නේ. With downcast eye and not footloose, with sense faculties guarded, with mind protected, not overflowing with defilement, not burning, one should wander solitary as a rhinoceros horn. යකට හෙළන ලද බැලුම් ඇත්තේ ඝන සංගණිකාවෙහි ඇලීම සඳහා පිරිස් මැදට යාමෙහි ලොල් බව නැත්තේ රක්නා ලද පසිදුරන් නැත්තේ රැකගත් සිත ඇත්තේ අරමුණු විශේෂෙහි කෙලෙස් වැగిරෙන ගතියෙන් තොර වූයේ කෙලෙස් ගින්නෙන් නොදැවෙන්නේ කඟවෙහෙනෙකුගේ අඟමෙන් උදකලාව හැසිරෙන්නේ. Having discarded the marks of a householder, like a coral tree whose leaves have fallen, having gone out from the house wearing the saffron robe, one should wander solitary as a rhinoceros horn. කොළ හැලුණු පරස් සතු රුකක් මෙන් ගිහි සලකුණු හැර දමා කසාවත් ඇඳගත්තේ ගිහිගෙන් නික්ම කඟවෙහෙනෙකුගේ අඟමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේ. Showing no greed for flavors, not wanton, not supporting others, going on an uninterrupted begging round, not shackled in mind to this family or that, one should wander solitary as a rhinoceros horn. යොල් නොවූයේ රසෙහි ඉදු බවක් නැත්තේ පෝෂණය කළ යුතු අනිකෙකු නැත්තේ යොපිලිවෙලින් පිටුසිඟා වඩදී ශාස්ත්‍රීය ක්ලාදී යම්කිසි තැනක විලෙස් වශයෙන් නොඇලුණු සිත ඇත්තේ අඟවෙහෙනෙකුගේ අඟමෙන් උදකලාම හැසිරෙන්නේ. Having left behind the 5 hindrances of the mind, having thrust away all defilements, not dependent, having cut off affection and hate, one should wander solitary as a rhinoceros horn. පංච නීවරණයන් සිතින්ම හැර දමා සියලු කෙලෙසුන් දුරු කොට දෘෂ්ටි නිස්ෘත නොවූයේ කාමරාග සංඛ්‍යාත තෘෂ්ණා දෝෂය සිඳ
කඟවෙහෙනෙකුගේ අඟමෙන් උදකලාම හැසිරෙන්නේ. Having put happiness and misery behind oneself, and joy and dejection already, having gained equanimity, which is purified calmness, one should wander solitary as a rhinoceros horn. ප්‍රථම ධ්‍යානෝපචාරයේදීම දුකද, තෘතීය ධ්‍යානෝපචාරයේදීම සුඛයද අරණා බැවින් පළමු කොටම සැපද දුකද ගැන නොබලා එසේම සොම්නස් දොම්නස් දෙකද හැර පංච නීවරණයන්ගෙන් හා විතරක විචාර ප්‍රීති සුඛයන්ගෙන් පිරිසිදු වූ උපේක්ෂාවෙන් යුත් චතුර්ථ ධ්‍යාන සමතය ලබා කඟවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේ. Resolute for the attainment of the supreme goal, with intrepid mind, not indolent of firm exertion, furnished with strength and power, one should wander solitary as a rhinoceros horn. නිවනට පැමිණීම සඳහා ආරම්භ වූ වීරිය ඇත්තේ නොම හැකුළුණු සිත් ඇත්තේ කුසීත පැවැත්මෙන් තොර වූයේ වීරියෙන් ප්‍රතිපක්ෂ කෙලෙසුන් කෙරෙන් ඉවත් වූයේ මාර්ගක්ෂණෙහි ස්ථිර කාය ශක්තියෙන් හා ඥාන ශක්තියෙන්ද යුක්ත වූයේ කඟවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් තනිවම හැසිරෙන්නේ. Not giving up seclusion and meditation, constantly living in accordance with the doctrine in the world of phenomena, understanding the peril which is in existence, one should wander solitary as a rhinoceros horn. කාය විවේක චිත්ත විවේක දෙක සිස් නොකරනුවේ නිරතුරු ධර්මයට අනුව හැසිරෙන්නේ ත්‍රිවිධ භවයේ ආදීනව මෙනෙහි කරන්නේ කඟවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාම හැසිරෙන්නේ. Desiring the destruction of craving, not negligent, not foolish, learned, possessing mindfulness, having considered the doctrine, restrained, energetic and energetic, one should wander solitary as a rhinoceros horn. අප්‍රමාද වූයේ නිවන පතනුවේ එළතොළු නොවූයේ බහුශ්‍රුත වූයේ සිහි ඇත්තේ අවබෝධ කරගන්නා ලද ධර්මයේ ඇත්තේ ආර්ය මාර්ගයෙන් ගති නියත වූයේ සම්‍යක් ප්‍රධාන වීරියෙන් යුක්ත වූයේ කඟවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාම හැසිරෙන්නේ. Not trembling as a lion does not tremble at sounds, not caught up with others, as the wind is not caught up in a net, not defiled by passion, as a lotus is not defiled by water. One should wander solitary as a rhinoceros horn. ශබ්දයන් විශේෂ තැති ගැනීමකට පත් නොවන සිංහයෙකු මෙන් දැලක නොබැඳෙන වාතය මෙන්ද දිය නොතැවරෙන පියුම් පතක් මෙන්ද වූයේ කඟවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාවම හැසිරෙන්නේ. Wandering victorious, having overcome like a strong-toothed lion, the king of peace, one should resort to secluded lodgings. One should wander solitary as a rhinoceros horn. දාට හා බලය ඇති මෘගයන් බලහත්කාරකමින් මැඩපවත්වා හැසිරෙන සුළු කේසර සිංහයෙකු මෙන් ගමින් දුරු වූ සෙනසුන් සෙවුනේය. කඟවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාම හැසිරෙන්නේ. Cultivating at the right time loving kindness, equanimity, release and sympathetic joy, unimpeded by the whole world, one should wander solitary as a rhinoceros horn. ප්‍රත්‍යනීක ක්ලේශයන්ගෙන් මිදුණා වූ මෛත්‍රියද උපේක්ෂාවද කරුණාවද මුදිතාවද ඒ සුදුසු කල්හි සෙවුනේ සකල ලෝකවාසී සත්වයන් සමග විරුද්ධ නොවන්නේ කඟවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාම හැසිරෙන්නේ. Leaving behind passion, hatred and delusion, having torn the fetters apart, not trembling at the time of the complete destruction of life, one should wander solitary as a rhinoceros horn. රාග ද්වේෂ මෝහයන් හැර මාර්ගයෙන් රස සංයෝජනයන් සිඳ මරණාසන්නෙහි තැති නොගන්නේ කඟවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාම හැසිරෙන්නේ.
People associate with and resort to others for some motive. Nowadays, friends without a motive are hard to find. Wise as to their own advantage, men are impure. One should wander solitary as a rhinoceros horn. මිත්‍රයෝ කිසියම් ලාභයක් සඳහාම යම් යම් අය භජනයද සේවනයද කෙරේ. එසේ ලාභාපේක්ෂාවක් නොමැතිව භජනය කරන මිත්‍රයෝ මෙකල දුර්ලභ වෙති. මිනිස්සු ආත්මාර්ථකාමී කල්පනාවන්ගෙන් හා අපිරිසිදු කායවාක් මනස් කර්මයෙන් යුක්ත වූවාහුය. එබැවින් කංගවෙහෙනෙකුගේ අංගමෙන් උදකලාව හැසිරෙන්නේ. ඉවරද? මේක තව තියෙනවා කාතා අටක්. Boleh? මේක ඉවරයි. මේකෙත් ඉවරයි. ඔක අප දාන්නේ. මේ පොතෙත් ඉවරයි. මම ඒකයි වහලා තිබ්බේ. තියෙනවා තව කාතා අටක්. ඒක පස්සේ කියමු. දැන් කග්ගවිතානේ ඉවරයි ඈ. ඔකත් කග්ගවිතාන තියෙන්නේ. එහෙමයි. ඉතින් දැන් ඔය ගැන මොකක්ද හිතෙන්නේ කට්ටියට? දැන් ඊයේ කිව්වනේ. So yesterday also we spoke about this. So what do you all in the group think about these verses? අපි මෙත්තානන්දගෙන් හමු ඉස්සෙල්ලා. So we'll ask first Bhante Mettananda. What we think. Yes. What are your thoughts about this? Rhinoceros horn. Is a kind of ideal that some monks have, this of living alone, secluded, and I mean, it's like all the quality that you were saying. I mean, it's a kind of pushing one to renounce all the external factors. Only one thing he says, I mean, about the friends, only when you find a very, very good friend that has the same kind of inclination as you have, then you can associate with him. Otherwise, seems there are no other options. I mean, because he said at the end also says, okay, even friends, other kind of friends, they always stay with you for something. There is always one reason why you say for you. There's never a pure reason just to maybe share with the other the Dhamma. And so, I mean, how it configures is like that is a kind of it's difficult, but it's a kind of way of life that is maybe one of the few that really are kind of good for really practice Dhamma. ඉතින් වාක්‍යයේ තියෙන අදහස වගේ නිකන් හොඳම ක්‍රමයට මේ ගමන යන්න දැන් මිතුරු ගැන කියන එකම අවස්ථාවකට කියන්නේ මේ එහෙම මේ කට්ටිය ආශ්‍රය කරන්න කියලා හොඳම එක්කෙනෙක් හම්බුනොත් තමා වඩා හොඳ එක්ක තමානේ එහෙම නැත්නම් මේ තමකට මේ ප්‍රයෝජනවත් වෙන්නේ මේ විදිහට මේ තනි ජීවිතයක් ගත කරන එක අතසලින් ඒක හොඳ කතා. මම නිකන් මෑණිය මොකක්ද කියන්නේ? වෙන ඉතින් දැන් අපි කංග වෙන සූත්‍රය දැන් ගොඩක් කියලා කිව්වා නේ. මට තේරෙන්නේ ඒ ඔක්කොම හරි. මේ රහතන් වහන්සේ කෙනෙකුගේ හැටියේ කිව්වේ. The way I think all this is right, so what is described here is the characteristics or the qualities of an arahant. රහතන් වහන්සේ ජීවත් වෙන ක්‍රමය. The way an arahat lives. ඉතින් දැන් ගාථා 75ක් කියවුණා මේ පොතේ.
ඉතින් ඒ ගාත 75න්ම කිව්වේ අර මේ කිසිහෙම කිසියක මේ ඇලීමක් ගැටීමක් බැඳීමක් නැහැ. හැබැයි කර යුතු දේවලුත් කරනවා. යුතුයකනුත් හිතු වෙනවා යාර. So in all the verses it says how the person is not attached to or bound to anything, but also things which have to be done are done by such a person, whatever duties or ඒතකොට තණ්හා මාන දිට්ඨිත් අයින් වෙනවා. so craving, conceit and views have also been overcome. ඉතින් තණ්හා මාන දිට්ඨිය අයින් කරගත්ත එක්කෙනාගේ ස්වභාවික තත්ත්වය. So this is the natural state of a being who has overcome craving, conceit and views. පුදුජන කියන්නේ ඒ කරුණු තුනේ කොහේ හරි බැඳිලා ඉන්න කොහොම හරි ඒ තුනෙන්ම තමයි ජීවත් වෙන්නේ. එහෙම නැත්නම් අඩු එක්කෙනෙක් අඩුවෙන් බැඳිලා ඉන්නවා. ඒ වගේ තියෙනවා. So when you say a putujana or worldling, it means someone who is tied up to these three things, craving, conceit and views, either to a greater or lesser extent. ඉතින් දැන් මේ ඉතින් අපිට අධ්‍යාත්මයට ගිය දවසක තේරුම් ගන්න පුළුවන් වෙයි කංග වේනුකේ අංග කියන එකේ අදහස මොකක්ද කියලා. ඉතින් අපිට දැන් තේරෙන්නේ නැහැ නේද? So the day we attain to arhatship, we may be able to understand what is meant by this rhinoceros horn. Now it is difficult for us to really understand. මේ ප්‍රශ්නයක් මතුවලා තිනවා. ඒක මම කියන්නේ මේක ටිකක් මේකට එකඟ වෙන එකක් අයින්වට. So there is a question which arises, which is connected to this subject. රහතන් වහන්සේ මරණයන් පස්සේ නැහැ කියනවාද? ඉන්නවගේ මොකක්ද ඒක? රහතන් වහන්සේ මරණයන් පස්සේ නැහැ කියනවාද? නැහැයි කියනවාද කියන එක තමයි ප්‍රශ්නේ තියෙන්නේ. රහතන් වහන්සේ කෙනෙක් මරණයට පස්සේ ඔව් නැහැ කියේ. නැහැ කියලා. ඔව් නැහැ. So the question is, after an arahat dies, is he no longer around, or is he not? ඉතින් මම ඒකට මේ අනුරාධ සූත්‍රයේ කියවත් කියා දුන්නා. So today, in regard to this question, I taught the Anuradha Sutra to someone who asked. සංයුත්ත නිකාය It is in the Samyutta Nikaya. අපි ඒක ටිකක් කියමුද? So shall we read this sutra? අනුරාධ කියන්නේ අනුරාධ සූත්‍රයේ තියෙන සංයුත්ත අභ්‍යාගත සංයුත්ත අභ්‍යාගතේ පළවෙනි අභ්‍යාගතේ තමයි. අභ්‍යාගත සංයුත්තේ නම් තියෙන්නේ සංයුත්ත පහේ. කොහෙන්ද? අර අනුරාධ. අපරදිරුවයි කේමා නෑ ඒක නෙමෙයි. සාකච්ඡා අභ්‍යාගත වගේ තමයි තියෙන්නේ. ඕකේ තියෙන සූත්‍රේ නමනේ වග්ගේ නමින් හොයාගන්නවා අරුයි. කමන්නේ අපි සූත්‍රේ නම හොයාගෙන ගෙන්නයි. තත්ත්වයෙන් ප්‍රබෝධනයි. මොකද්ද මං කිව්වේ? අනුරාධ සූත්‍රය. අනුරාධ සූත්‍රය තියෙනවා සංයුත්ත නිකාය 3 සංයුත්ත නිකාය 4 දෙකක් තියෙනවා. ඉතින් මට හිතෙනවා මේ සංයුත්ත නිකාය 4 ඒකේ තියෙන එක මේ ඉන්නවද නැද්ද කියන එක අහන්න එපා කියලා. ආයේ 76 අනුරාධ
ඒකාන්තාවත් හොඳ එතන ඉන්නට නේද? එතන පුතගෙන නම් අද මට හොයා ගන්න පුළුවන් ඉක්මනට. පස්සේ උදාන ගාත. ඔව්. පොත 3යි 4යි ගෙනාව නම් එලාට මම ඔයලා ඒගොල්ලන්ට ඒක කිව්වට තේරෙන්නේ නැහැ. මොන කරන්නේ? ඒ සූත්‍රයේ මේ කය තථාගත ඔව් ඔව් ඒක තමයි. මෙතනවත් හොයන්න බැරි නම් පස්සේ යන රූපේ මේ සත්‍යයක් ඉන්නවද කියලා අහනවා. වේදනාවක් ඉන්නවද කියලා අහනවා. සංඥාවක් ඉන්නවද කියලා. සංගා ඒ සූත්‍රය තමයි. එහෙනම් කොතනද ඉන්නේ කියලා. දැන් මට දැන් පොත් ගෙනත් දුන්නා හරි සංයුත්තනේ කය 3යි 4යි. මට හිතුණා 4 වෙනි පොතේ තියෙන්නේ උඩ. ඊට පස්සේ නම් හොයන්න ඕන. හොඳද සූත්‍රයක් තියෙනත හැරමිටියක් තමයි යන්නේ ඒක නෙවෙයි. ඒකත් ඒ වගේ විඥානේ මේ විඥානේ ගැන අනිස්කන්ධ පංචකය. සංයුක්ත නිකාය 3යි 4යි ගේන්නකො පොත් දෙක. මధుරු වද ගොඩක් මధుරු ඉන්නවා. අනිත්‍ය පරිබ්‍රජක යේනායත්ම අnder දැන් ආන්නේ තීර්ථකෝ බුදු ආනුරාධාන්දෝ ඉන්නවා ආරණ්‍ය කුටිකක. එතෙන්ට ගිහලා මේ ප්‍රශ්නය ගන්නවා. නෑ මන්ට. මම මේ සූත්‍රය 1යි 2යි 4යි 4. අනුරාධ. හරි යනවා ඉංග්‍රීසි කියන්නේ. එකයිද? යාර මේ සූත්‍රය ඔකෙන් හොයන්න ලේසියෙන්. මුළු එකම කියන්න. ටිකක් කියන්න. මේකද? අනුරාධ. ඔව් වේසාලි. ඔව්. On one occasion, the Blessed One was dwelling at Vesali in the great wood in the hall of the peak roof. කමන්නේ. Now on that occasion, the Venerable Anuradha was dwelling in a forest, but not far from the Blessed One. Then a number of wanderers of other sects approached the Venerable Anuradha and exchanged greetings with him. When they had concluded their greetings and cordial talk, they sat down to one side and said to him, "Friend Anuradha, when a Tathagata is describing a Tathagata, the highest type of person, the supreme person, the attainer of the supreme attainment, he describes him in terms of these 4 cases. The Tathagata exists after death, or the Tathagata does not exist after death, or the Tathagata both exists and does not exist after death, or the Tathagata neither exists nor does not exist after death." When this was said, the Venerable Anuradha said to those wanderers, "Friends, when a Tathagata is describing a Tathagata, the highest type of person, etc., he describes him apart from these 4 cases. The 4 cases mentioned earlier.
that the Tathagata exists after death, does not exist, both exist and does not exist, and so on. When this was said, those wanderers said to the Venerable Anuradha, this bhikkhu must be newly ordained, not long gone forth. Or if he is an elder, he must be an incompetent fool. Then those wanderers of other sects, having denigrated the Venerable Anuradha with the terms newly ordained and fool, rose from their seats and departed. අනේ සිංහලෙන් කියන්නකො මෑන්යෝ එක. අනුරාධ ආම්ද්‍රෝ හාමුදුරුවෝ ඉන්නකොට තවත් දේශාලියේ ඔව් ඒක. දේශාලියේ තවත් ස්වාමීන් වහන්සේලා වගේක් ඇවිත්ලා හැවුවා. අන්න තීත් එක. අන්න තීත්. අන්න තීත් එක. අන්න තීත් එකේ වගේක් ඇවිල්ලා හැවුවා. බුදුහාමුදුරුවෝ දේශනා කරනකොට බුදුහාමුදුරුවෝ ඉන්නවා පිරිනිවන් පානන් පස්සේ නැත්te පිරිනිවන් පානන් පස්සේ ඉන්නවයි නෑ ඒකමද එහෙම නැත්තම් ඉන්නෙත් නෑ නැත්තේ නෑ කියලා හෙව්වා එහෙනම් හතරක් නේ. හරි. ඊට පස්සේ කිව්වා අනුරුද්ධ අනුරාධ හාමුදුරුවෝ තථාගතයන් වහන්සේ එහෙම කියන්නේ නැහැ. එතකොට එහෙම කියනවා කියලා කියනවා නම් ඒ මෝඩ එහෙම කියනවා කියලා හිතනවා නම් ඒ හිතන අය එක්කෝ පැවිද්දට අලුතෙන් ආපු අය නෑ මේ පැවිද්ද අලුතෙන් ආපු කෙනෙක් කියලා එයාට බැනලා කියන්නේ. එයා එහෙම ඒ කියන්නේ අර අන්‍ය තීර්ථක. අන්‍ය තීර්ථක බැනලා ගියා මේ මෝඩේ අලුතෙන් පැවිදිච්ච මේ හතරෙන් එකකටවත් කියන්නේ නෑ. එකකටවත් කියන්නේ නෑ මේ හතරට අමතරව වෙන එකක් කියන්නේ කියලා. ඒකටයි බනින්නේ. අනුරාධ හාමුදුරුවෝ අලුතෙන් මාන වෙච්ච මෝඩේ අනේ අනුන්ට කියන්නේ මේ කට්ටියට සිංහලයට ඕනේ නේකයි. ඒවන් උත්තේ Then after those wanderers left, it occurred to the Venerable Anuradha, how should I answer this question if I am to state what has been said by the Blessed One and not misrepresent him with what is contrary to fact? Then the Venerable Anuradha approached the Blessed One, paid homage to him and sat down and reported everything that had happened. If these wanderers should question me further, how should I answer? So that no reasonable consequence of my assertion should give ground for criticism. What do you think, Anuradha? The Buddha is asking now, what do you think, Anuradha? Is form permanent or impermanent? Impermanent, Venerable Sir. එතන අර පෙయ్యකමට මේ ඔව් වෙන සුත්තකින් හොයන්න ඕනේ එතනට. ස්කන්ධ පංචකේ මම මේ ටිකේ විස්තර කරලා නැහැ. ඒකට කියන්නකො ධමලා කීද? ඒකට ලේ වේද රූපය නිත්‍යද අනිත්‍යද කියලා අහනවා. ඒ වගේම වේදනා නිත්‍යද අනිත්‍යද, සංඥාව නිත්‍යද අනිත්‍යද, සංකාර නිත්‍යද අනිත්‍යද, විඥානය නිත්‍යද අනිත්‍යද කියලා අහනවා. ඉතින් නැහැ කියලා කියනවා. ඒක තමයි එතන පෙయ్యාල කරලා. රූපය ගැන විතරයි ඉඳියලා තියෙන්නේ. අනිත් ටික අපි හිතෙන් හිතා ගන්න. හරි. ඒ ටිකට අමතරවත් තා මොනවද කියලා. ඔව්. මම එනම් මේ ටිකක් කියන්නේ අතකෝටි අඤ්ඤදිත්‍ය පරිබ්‍රාජිකාත්ම හරි අම්බුණා. හා. කායතන බක්කයි. ඒ ටික කියන්නේ හා. එතන කියන්නේ ඒතර මේ
ඉස්සෙල්ලා රූපය ගැන අහන්නේ. Is form permanent or impermanent? Is what is impermanent suffering or happiness? Suffering, venerable sir. Is what is impermanence and suffering and subject to change fit to be regarded thus? This is mine, this I am, this is myself. No, venerable sir. It was a ස්කන්ධ ඔක්කොම ගැන අහනවා මේ වේදනාව සංඥාව. Therefore, any kind of form, whatever, whether past, future or present, internal or external, gross or subtle, inferior or superior, far or near, all forms should be seen as it really is with correct wisdom thus. This is not mine, this I am not, this is not myself. And similarly, any kind of feeling, perception, volitional formations or consciousness. Seeing thus, the instructed noble disciple experiences revulsion towards form, towards feeling, perception, volitional formations and consciousness. Experiencing revulsion, he becomes dispassionate. Through dispassion, his mind is liberated. When it is liberated, there comes the knowledge, it is liberated. He understands, destroyed his birth, the holy life has been lived, what has to be done has been done, and there is no more for this state of being. What do you regard, Anuradha? Do you regard form as the Tathagata? No, venerable sir. Do you regard feeling, perception, volitional formations and consciousness as the Tathagata? No, venerable sir. What do you think, Anuradha? Do you regard Tathagata as in form? Or do you regard the Tathagata as apart from form? No, venerable sir. Do you regard Tathagata as in feeling, as in volitional perception, volitional formations, consciousness? No. What do you think? Do you regard form, feeling, perception, volitional formations and consciousness taken together as the Tathagata? No, venerable sir. What do you think, Anuradha? Do you regard the Tathagata as one who is without form, without feeling, without perception, without volitional formations, without consciousness? No, venerable sir. But Anuradha, when the Tathagata is not apprehended by you as real and actual here in this very life, is it fitting for you to declare, friends, when a Tathagata is describing a Tathagata, the highest type of person, the supreme person, the attainer of the supreme attainment, that he describes him apart from these four cases. The Tathagata exists after death, does not exist after death, both exist and does not exist, and neither exists nor does not exist. No, venerable sir. Good, Anuradha. Good. Formally Anuradha, and also now I make known just suffering and the cessation of suffering. තරුට්ටක් තියෙනවා එන්න. එච්චර. දුකයි දුක්ඛ නිරෝධය ගැන. සංඥාපේ ඔය. ඔව්. මේ බලන්නකො ඉතින් ඉන්න කතාවක් නැති කතාවක් නෙවෙයි. ඒක මේ දැන් මේ කංග වේනපු අංග වගේ තියෙන්නේ ඉතින් මේක කවදා හරි මට්ටමට ආවන්නේ ආර්යත් මාර්ග ඥානෙ. ආර්යත් මාර්ග ඥානෙන් ආපුවම ජීවත් වෙන ක්‍රමය. ඒක ඉන්නවද නැද්ද යනවද ඒ මොනවාක් ප්‍රඥාන්නේ අපිට තමයි අපිට කෙලෙස් තියෙන නිසා අරමුණු තියෙන නිසා ඒවෙ ඉන්නවා. ඒකෝ ඒවෙ ඉන්න නිසා අපිට කියන්න පුළුවන් අපි ඉපදිනවා ආවතන ඉපදින මේ කිය. ඒව නැති හන්ද ඉතින් කියන්න ඕනේ නැහැ. දැන් උගත් දෙනෙක් ඉන්නවනේ නිකම් එහෙම නිකම් විලාසිතාවකින් මේ පදේ බුදුහාමුදුරුවෝ ඉන්න විදිහට ඉන්න ඒක හරියන්නේ නැහැ. එහෙනම් තේරුම් ගන්න. අනුපලබ්ධිය මානෝ